Saudara beliau, selamat malam dan selamat berjumpa bersama grup seni Lenong Betawi Lenggang Jaya yang dipimpin langsung bersama Bapak Masan Limandoa dan diwakili bersama Bapak Haji Milang dan juga bersama Bang Edi Sound System. Dengan alamat Kampung Baru RT 3 RW 8, Kelurahan Jurumudi, Kecamatan Benda, Kabupaten Kota Tangerang, Banten. Hadirin, malam ini akan kami persembahkan satu judul Tritra Lenong Semalam Suntuk atas permintaan langsung dari keluarga besar Situ Hajat yang dipinta, yaitu dengan judul Peristiwa di Rawa Pangkek atau Gara-gara Brahmara. Hadirin, lain kopi, lain masakan, lain lenong, lain sutradara, namun satu khas Betawi asli PKB. Cerita ini sedih dan sadis yang menenangkan setiap pementasan kami dimanapun berada. Nah hadirin, mari kita simak dan kita saksikan sepak terjangnya lelakon ini dari awal sampai akhir yang berjudul Peristiwa di Rawa Pangkek atau Gara-gara Brahmara. Selamat menyaksikan. Ini tabuan salah ini. Udah masuk aja. Ya. Baik. Si bolang anak kijing bagaimana lepas kancing. Ulang banyak si bolang pikiran aku. Sampai di rumah lihat nenek gak bisa pergi. Baik, ini ada. 12 tahun si Bolang tinggal di Kampung Baru Simpang 3. Boleh dikatakan tukang begal, rampok, bunuh, perkosa, ini si Bolang punya perbuatan. Baik, ini hari sebelum saya berpandai kawan, uji pendapat selagu-lagunya. Mengingat Jarot, rampok, begal, saya punya perbuatan. Ini sebelum saya tunggu saya punya kawan, renggangkan tangan bagaimana mestinya. Ingatan Jarot cukup tidak kurang. Ini hari tunggu dilakukan. Ini dia. Ini dia sudah si Jarot. Baik, ini hari Ini baru. Lama. Ya, dua lo. Siapa? Bolang, bang. Bolang. Ya. Bolang mana nih? Thank you. Mainnya golok mulu. Tiga putaran dah pas gua ngos-ngosan nih, pulang. Dulu narik nafas dulu. Udah lama ngasok lamaan, teman ngek-ngekan. Aduh, napas senang gemis. Napas senang gemis, gua aja belum ngopi keluar. Belum ngopi kali, halo, bolang. Bolang. Iya, Bang. Ini sorry nih ya, bukan gua nutupin muka gua ketutupan rambut. Oh, gitu. Iya. Rambutnya kepanjangan. Bagaimana, Bang? Boleh nih, Bolang. Ya, emang gua tunggu udah lama kedatangan lu. Oh, begitu, Bang. Tinggal di hutan, ngoser di hutan. Oh, iya. Kalau makan menyari keluar. Betul. Berhubung kita punya pimpinan. Sudah, Bang. Ya, yang bernama Bang Benggol. Oh, betul, Bang. Raja kejam, Raja kejam. Iya, Raja Tega. Oh, Raja Tega. Raja kejam. Begini. Sudah, Bang. Maksud abang begini. Ini lu udah datang. Iya, Bang. Kita ke rumahnya tengokin. Oh, sekarang kita. Ya. Ini begini, kita ke rumahnya sambil jalan kita cari rumahnya. Kita cari rumahnya, Bang. Iya, sambil jalan. Ayo. Sekarang jangan besok. Baik, Bang. Besok keburu buah. Ayo. Ya, Benggol yang sudah tersebut namanya. Tinggal daerah JJ Jurumudi. Ya, 16 tahun menjadi seorang penyamun. Raja tega, raja kejam. Nih si Benggol manusianya. Punya anak buah 22. Saya suruh pergi lagi hutang naik kereta tabrakan pada mampus. Yang ada tinggal dua. Ya, sebelum anak buah datang, gerakan badan, lenggangkan tangan bagaimana. Lenggor punya. Baik, nyari, tunggu dia. Bayang. Lalu harus banget sini ya? Lah, ini ya. Kenapa? Habis makan cumi mulu bawa teh ayam. Cuminya jatuh ke bawah. Pas saya ambil, saya nggak ngeliat lagi. Saya makan masa lubang tai ayam. Tai ayam tuh rasanya pahit banget. Bang, apa? Selama majikan kita belum bangun, kita hiburannya. Bisa bang? Wah. Wah. Bisa. Kagak. Bisa dong. Ayo kita hiburan nih dulu untuk ibu-ibu nih yang palanya dibungkus. Kalau saya dibungkusnya bukan pakai kerudungan, Bu. Apa tuh? Pakai kantong semen. Ayo bang hiburan bang. Ayo. Minta lagu bang. Nah, lu minta sono. Kita minta lagu nonton bioskop. Bioskop? Heeh. Minta apa? Lagu. Minta lagu. Habis. Lagu habis tuh. Ya lu mau minta sih. Bang. Minta lagu. Minta. Bang minta lagu bang. Beli. Ya emang bener. Ya, pokoknya kita nonton bioskop ya. Iya. Terus untuk orang apa? Lembaran. Lembaran yang cantik-cantik ya. Semoga sehat selalu. Saya doain. Amin. Doa mah jangankan dari banci. Nah, dari ustazah. Betul. Doa mah kalau yang baik juga nyampe ya kok ya. Betul. Kemarin saya laki saya doain. Ya Allah laki saya tolong lindungin di mana-mana. Kalau nggak ada lindung mah gue boleh. Mending lele dah. Ayo lanjut. Ayo. Lalu berhenti terusin. Ayo makan kan suaranya. Lalu terusin. Terusin. Berhenti. Ada jablay bangkrut. Jablay bangkrut. Nah, tuh. Lecek-lecek dah lo. Ibu. Enggak ngapa-ngapa. Siapa yang joget-joget? Udah. Apa yang udah pakai joget-joget di situ? Kagak. Ngapain? Orang bersih-bersih. Orang bersih-bersih. Iya. Iya, ampun. Ayo. Lama-lama gua muak sama lu berdua. Terus bercanda terus. Enak lu makan gaji buta. Terus kalau orang ngomong pada enak, pada joget-joget. Ayo, gua liatin topeng monyet berdua. Cakep ya begitu ya. Aduh, astagfirullahaladzim. Ini, aduh, gua main 3 hari gak malu bengek gua. Gua hilang. Lu ada kebun nggak? Lu gua buang pakai ayam. Lu bercanda aja. Kalau orang ngomel dibulak dibalik. Itu baju siapa dipakai? Gua harganya mahal nih. Oh, 5 juta. Orangnya meleng. Wah, itu maling. Itu apa di dalam tetek? Apa itu? Ini kasih. Iya. Kasih. Hah? Kasih dong. Kalau dikasih lu netek di mana? Tolol. Anak kecil gede sebelah. Aku bacain. Amin. Nah, laki lo yang ngirain nanti aja. Emang kerja udah beres? Udah semua, Bu. Apa yang beres? No, tadi soal di dalam udah matengin ayam dikuningin. Dah enak itu biasanya. Enak biasanya pakai kalau dikuningin pakai asem. Kunyit, itu mah orang sini gak udah tahu ya. Iya, dikuningin pakai kunyit diasemin. Oh, itu mah udah ada. Lah coba, Pak. Potongan kayak banci begini. Bini kalau dibilang banci. Ya emang apa lu? Bener kan banci? Tahun gua banci lu kawinin. Lah gua mau kawin sama lu terpaksa gua. Karena apa? Ya, lu kan bunting duluan. Banci bunting duluan man. Iya. Lelaki harus tanggung jawab dong. Kau ajar. Cok. Gini apa nipu begini nih? Bunting bukannya bunting. Habis gendut bukannya gendut. Terus ditelu orang. Apa? Ini begini nih. Banci ditelu ngarapannya. Coba aja. Punya TV dulu maka rusak terus. Ya apa? Lelaki kalau ngomongin bini di depan muka umum begini banyaknya seenak bronya. Dasar lelaki nggak punya ucus, nggak punya amplak lu. Lah emang gua masak. Kalau bini ngomong pakai acara dibalik-balikin. Nggak dibalik mangus bego. Apaan? Kentut. Kentut nggak dibalik angus kok. Iya. Gua kurang gimana bang sama bebangusan lu. Tete gua kecil sampai gua kompa besi ucok. Lah emang bahasa alam apa? Bibir gua pucat sampai gua merah-merah sampai gua pakai listrik. Lu bego PPA sih lu. Apa sih lu? Udah kayak lampu neon lu listrik. Kasar banget jadi sang suami. Ketawa. Ketawa. Gua nangis kunyuk. Lah gua kira ketawa. Gua pengen banget bang punya keturunan dari lu bang. Gua pikir minggu-minggu ini tete gua sering gatal, gua mau ciri-ciri mau hamil. Nah, ciri-cirinya itu. Dulu ada yang nyawer. Makasih ayah. Nah, terus goyangin. Gurih blok mukanya. Alhamdulillah bang ya. Iya. Kantongin lah laki saya kalau melihat duit matanya hijau. Lah coba tuh. Si. Nong, itu dapat apa tadi? Dapat duit, ah. Tadi dapat duit. Iya. Power ya. Power dong. Nih. Itu ditaruh di mana? Ditaruh di tete. Ditaruh di tete. Iya. Coba tuh. Abang mau cuma ngasih tahu. Emang apa? Kemarin abang main lenong di pos api. Terus nanti dulu ya. Dulu itu mengenang PA dulu. Ya lu makasih Cek ya. Ini kok. Ayo terus. Nah, ini nih. Terima kasih. Wah, jauh bolanya. Jauh. Masukin lagi lah buat bayar yayasan. Lah lu mah tambah besok Senin lu. Dapat lagi saweran dia. Dulu. Nah, terus. Nah, ini nih. Aduh, sakit. Terus. Terima kasih. Nah, ini nih. Terima kasih ya Bang Yangan. Enak betul. Kompak ya. Iya. Makasih ya Bang ya. Dari siapa itu? Dulu lagi buat bayar Ganesha. Aduh. Dapat lagi sawerannya. Iya. Itu di kantong ini saweran. Diselipin Bang. Di tete ya? Iya. Iya, soalnya kemarin saya main lenong di Kosambi. Tuh. Ada yang ngelawak banci. Nah. Ngumpetin saweran di tete. Terus? Tetenya meleduk. Nah lo. Emang tete gua kompor gas? Kalau ngomong dengan bacotnya. Lah, lu bener itu. Bang, apa sih lu? Saya pakai celana. Iya, ini celana anjing itu. Celana. Itu yang kecil. Yang ini? Iya. Yang kecil? Itu. Iya Bang, celana anjing tadi saya selalu berbunyi. Kok? Ada manggil. Nah, terus. Merahan itu, merahan. Merahan. Kalah merahan tadi gua lihat lu 2.000. Merahan. Bukan cepean Bang. Lah tadi gua ngeliat cepean itu. 2.000. Tadi merah itu. Ya apa berubah? Oh, korupsi lu. Ya Allah, mana orang sih 2.000 Bang ya. Gua mau nombokin kemana ini? Tadi cepet itu orang nyalon masih cepet. Tuh cepet. 2.000 Bang. Malah tadi kata tukang gendong cepet lu. Gara-gara 2.000 leher gua mati dibekuk. Tuh. Iya. Lah tuh gua catat itu. Biru warna biru. 2.000. Itu biru. Tuh, lu mau tukar lagi aja nih anak nih. Allah. Bang. Tuh, apaan tuh? 1.000. Dah. 2.000. Kumpulin aja. Baru dapat goceng mana lagi nih? Siap. Lalu anjing lagi ya? Kali masih ada. Ya masih lah. Tuh masih ada kan? Ada. 2.000 lagi. Cepet ya, kumpulin aja. Ada lagi? Tahu nih, ntar lagi kali. Ntar lagi. Mana ya? Mana dia? Habis kali duitnya segini dong dia. Lah coba deh. Tenang lo, main di mah. Oh, ada. Wah, cepet nyambutnya. 2.000 lagi. Ada lagi? Ada lagi nggak ya? Lah nyari duit udah kayak nyari tikus. Habis kali. Tuh. Tuh. Lu makin rokok mulu nih. Itu gua belum diisap. Enak itu. Enak lagi mananya? Nah paling besok gua ini paru-paru lu. Oh. Rokoknya biru kayak belau. Mana itu? Laper nonggeng-nonggeng. Kemana sih, Bang? Tuh. Tuh. Coba dong. Tuh. Tarik dulu. Tuh ada lagi tuh. Lah cepet. Kalau nggak gua indik-indikin mah nggak kena sih. Ya coba lu cariin lagi tuh. Panci mantan copet kayaknya cepet nih. Tuh. Lah emang ini. Ada lagi? Ada lagi. Hilang lagi, hilang lagi. Bang gantian bang, ambilinnya bang. Lalu itu petugasnya. Mana dia? Oh, hilangnya kemana lagi? Gak apa-apa, kapan lagi ngeliat banci mati di panggung. Nah, udah tuh pada setuju lah. Setuju. Udah, setuju bang ya? Ya udah biarin. Gua kawin lagi. Dulu buat bayar ini nih. Bang keliling. Oh, no, di sana kok, di rumah saya banyak begituan. Tapi beneran kok, dia mau punya ilmu hilang nih mah. Iya dong, bisa belain laki. Iya, ada tukang kredit dia hilang. Terus ada nagih motor dia ngilang. Itu bukannya hilang bang, itu mah takut bayar. Apa lo? Udah. Apa? Capek banget. Dulu. Tete saya minggu-minggu ini gatel mulu, ngapa ya? Ciri mau hamil kali bang ya? Nah, iya, coba lu tanya tuh Pok. Iya Pok, kalau tete gatel mulu mau hamil kali. Hah? Iya tuh. Ih bohong, orang saya periksa kantong plastik. Jangan dikeluarin. Coba dicopotin. Coba tuh. Capek Pak. Udah lu jadi laki lu jangan begituan sama bini. Kan lu ngegas sama gua. Bagaimana ngegas? Oh, apa coba tuh? Laki model kayak lu. Harusnya melaki yang marah-marah. Kenapa? Masa tiap hari pening mulu. Apa bedok di piara hidup? Atau lu ngasih duit paling gede seminggu goceng? Lu cukup bagi gua kan itu goceng. Lu cukup bagi gua di mana sang istri bang? Ya kalau bisa lu dikasih duit goceng sama laki. Iya. Lu beliin bumbu yang 12. Bumbu 12? Lah iya. Bumbu apaan? Lah kok juga tahu kemarin bumbu 12 apaan? Bumbu apaan, Bu? Iya. Tahu. Ada. Lu tahu. Udah. Gua lepas ini nggak senang dipantatin kalau. Terus? Mau panjang-panjang, pendek-pendek ayo. Ayo jadi. Gua liatin emosi mulu lu dari tadi lu. Atau gua mau orang begini nggak banci induk. Nggak sombong. Mau apa lu emang? Ya lu maunya apa? Terserah gua mau di bawah mau, di atas mau. Ayo. Kalau emang mau panjang-panjang, mau pendek, pendek ayo. Ya jadiin bang dah. Jadi. Berantem lawan po ya. Lawan nggak bang begini nih? Lawan nggak model laki kayak gini? Lah nggak seneng gua. Apaan coba lu laki diomelin lu. Ayo, ayo. Lanjut. Mana punya lu keluarin? Senang gua. Belum kalah. Lu. Ya. Cantik ya? Cantik Neng ya? Ada apa sih? Malu-maluin. Terbalik kutu kasihan lewatnya jauh. Gua kira bukan karet. Balik. Aduh bang, ini kan karet ditarik begini kalau Neng perih banget. Ini mangin. Aduh, mulai. Ketawa. Apa sih? Bang, gue jadi begini bang, gue tonton orang banyak malu. Udah, gue pulang aja, gue pulang. Bang, ojek 3 bang, mau pulang ojek 3. Oh, yang 2 gue jual buat ongkos bang. Udah kita pakai cat. Jadilah anak gua nih. Jadilah anak gua. Baru apa? Jadilah gua ini. Jadilah begitu. Ini punya anak perawan stres ya? Ibu, ya bener banget ya. Perasaan gua bikinnya udah bener dah. Laki gua kan udah haji. Udah haji. Kok ibu udah haji lakinya? Anaknya kayak jablay condok jagung. Itu apa itu di dalam? Mana? Tuh. Jangan bu. Biasanya meni ya kemarin gua ngeliat bencong di sawer. Iya. Terus dimasukin dalam tete. Terus? Tetenya itu bengkak sebelah. Oh, maka boleh. Iya, kanker. Kan orang kalau naruh duit di dalam ini kanker. Oh, biarin lah, gua mau lodong nggak apa-apa. Duit. Bebas duit gua diambil, berarti bayaran udah habis ya. Sembarang. Lah kan kemarin lu ngambil DP lu. DP dari mana? Lah kemarin yang gua kasih ju lu ju lu ju 70 ju ju apa? Ju apa? Ju bangkusan lu. Kerja belum beres, udah enak-enakan joget-joget. Ih, lihat tuh rumah orang kaya, masa kacanya pada hitam? Mana rumah? Kalau ini rumah. Matanya orang kaya, matanya putih semua. Mata hilang. Wah, hilang. Waduh, orangnya lagi kobel, Gua pembantu gila. Oke. Emang gue ngimpi apa kemarin? Ngimpi ini kali. Enggak, gue punya pembantu kayak beginian, anak gua stres. Enakan gila semua. Emang? Enggak gila mah nggak dibayar. Ya? Bayarannya udah habis, tolol. Emang bayar udah habis. Habis dari mananya? Udah habis. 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 Ih, nyesel gua. Udah jangan marah-marah mulu. Gua sebenarnya bukannya marah-marah. Ah, abang orang kaya. Gua pengen mandi nggak ada air di kolam. Udah saya isiin. Apa diisi? Tadi saya di kolam tiduran. Jadi bukannya apa kolam diisi air? Saya tiduran ngeringkuk. Iya, babangusan tidur situ. Iya, mau babangusan dia nih. Gua babangusan tapi. Udah ibu ya. Istighfar. Itu baju siapa? Hah? Kan ibu kalau beliin baju yang bagus nggak kayak gini. Ini harganya lain lagi, bukannya begini. Habis? Ini harganya 600. 6. Nggak sombong. Sebenarnya gue mah kalau cerita sama lo orang nih, iya, mules perut gua. Atau mules? Benci gua nih, gua ngeliat lo. Bakar habek enek gua. Bakar nian kali ya. Wah, gua bini lu. Dibakar. Iya, gua mah pengen tahu. Banci dibakar. Gua mantap. Coba. Alat. Panas, gua panas sekali. Pengaruh Bang, cumeng. Ini bini Bang Robin kan? Udah lupa kemarin tete gue lunyut di pisang. Coba aku lihat giginya ompong tuh gara-gara ngenyotin panci tetenya. Nyotin banget. Iya Bang ya. Anak wan oleh toh. Bodoh. Ntar nganceng bawa bakso ya. Bodoh. Kok pengen tahu teleponnya bukan nama lelaki, manggilnya AA mungkin anjing. Iya, itu yang apa di Jalan Selembaran Gang Radiator. Bodoh. Sono. Iya, ntar saya nunggu di pinggir jalan ya. Bodoh. Daripada bakso menakan ini yang di ono ayam ditepungin yang namanya player chicken. Apa kok? Namanya apa sih? Fried chicken. Dia orang ngomong player chicken sih. Terserah gua yang jual. Neng apa? Janjian sama AA Mama. AA yang mana? Ono yang orang Kalibaru. Oh yang jalannya begitu. Itu tukang pasir tolol. Apa lu? Lirik bodoh kayak lu. Lu besok gua calling lagi. Bodoh amat, gua mau jablay. Gua nggak mau ikutin lu. Bodoh amat. Aduh. Kris Dayanti, Kris John. Iya. Ini udah cakep begini mau kemana? Saya. Suara apa sih itu? Oh pesawat. Saya. Ini udah cakep mau kemana? Tadi niatnya mau udah ajak kondangan sama laki saya. Nah, memang lu dipakai di mana jalan mengkang begitu? Tadi mau udah ajak kondangan sama laki saya. Rupanya saya diajak tempat yang nyelawat. Sampai sono saya dikenalin sama orang-orang nih mau ngeliat muka setan mah katanya ini ngerti. Cakep itu, cakep. Cakep dari mana? Namanya laki setia. Enggak bini diajak kemana-mana. Bener. Iya. Jangankan orang sono tukang lepet saya lewat baca ayat kursi tadi di sono. Hei, ya. Ini emang kampung apa? Ini kampung apa? Aduh lupa. Kampungnya siapa coba? Kalau ada duit cepetan mah ingat. Kampung apa sih? Kampung apa? Ini orangnya. Ini emang gua siapa? Ini bukan. Siapa emang saya Bang Otong? Ih, orang namanya siapa? Orang Otong ini Otong. Bang, ini bukan Ciliri. Hah? Yang dulu kecil. Yang mana? Ini? Yang mana? Yang palanya kaleng. Udah aja marah-marah ya. Nih ngomong-ngomong gue lagi pusing mikirin laki gua. Emang kenapa? Awak udah kurus kering mikirin mana? Iya, emang kenapa? Tapi ini belum pulang juga. Lu udah lihat gua lu udah pulang. Mana batang hidungnya belum kelihatan? Gua Haji. Iya Haji. Lagi ini bontot. Bontot gua lupa bontot gua. Gendong, bontot tanggung gendong, gendong. Iya, sama lu. Hah? Sama lu. Belum. Dia kekorek. Suruh dipanggil belum dipanggil. Neng, awas. Ini Kris Dayanti cakep amat. Iya dong. Besok mau ikut saya. Kemana? Ikut nggak besok? Waduh. Allah. Ini makan bontot ibu, masa lu cemburu sama bontot ibu? Bayang kembang lu. Nong, ini ngomong-ngomong bapak kemana? Udah pulang? Nggak jelas. Coba lu lihat lagi. Wah, lihat. Wah. Iya, suami gue yang ganteng. Nih ntar nih lu lihat suami gua kasihan, kaget lu ngeliatnya lu. Iya, awak udah kurus kering. Iya. Tuh dengerin, Selbe, tuh bapak lu lagi ngewirit apa itu? Susu. Neng, iya susu apa susu? Susu bang. Susu bang. Astagfirullah. Susu. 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 Susu banyak ini. Bapak lu tidur ini kayak apa emang? Perasaan gua udah pagi tadi. Ini saking ngiritnya siang malam ini. Bu Lila, masa ngirit ke susuban? Seperti susu kan enakan ketulangan. Au, keburu Emang itu siapa itu tadi? Ini bu, siapa? Sama laki sendiri nggak kenal. Itu awas, awas selfie, awas. Awas nong sini nong. La ilah. Oh, rajin ngiritnya dia mah. Ngirit rajin ya. La ilah. La ilah. La ilah. La ilah. La ilah. La. Aduh, sini. Mana? Itu masih sisa. Bontot bapak itu. Itu bontot bapak. Hah? Neng. Saya. Manggil siapa sih? Lu kayak ngeliat kuntilanak ya? Asal belakang, asal belakang, Kabul. Main dong. Nyolok orangnya masih hidup, masih ada. Hah? Masih hidup di belakang ada. Lagi dah. Gua kemasin kontetan si Didi. Didi minta air Didi. Weh, ada. Masih ada. Siapa lagi gua cariin ini? Hah? Udah nggak lah. Udah jadi kepasipan ya. Ini siapa? Itu kita. Enggak jadi kepasipan. Setan sama gua sereman gua. Ini lu. Aduh, ditukul masuk, ditukul. Aduh, minta lisok. Malu. Oh, dia mah gede banget. Masih tukul, masih hidup bego. Masih ada. Ih, udah nggak jadi. Tuh. Rajin. Nah lo. Iya, makasih ya. Rohim. Sama Megaloman. Mirip. Siapa sih nama lo? Siapa? Namanya Tasya Rosmala. Tasya. Tasya modelnya ke tukang beca ini. Apa yang pegangin? Nah, jadi kayak orang melintik lu. Iya. Kayak si Budi. Enggak lu. Tangan lu bego itu. Orangnya. Aduh. Tangan lu di belakang. Enggak. Ini. Nah lu. Iya, udah jangan marah-marah mulu mama. Balik. Jangan marah-marah mulu abang. Iya, gua kena tipu. Kenapa? Gua ngomong emang lu ngapa? Ya itu dibagi, itu dibagi. Romanya lu sedih aja. Itu dibagi itu. Apa merah? Enak ya? Enak punya laki gue enak kan? Gurih. Rasa apa lu? Rasa apa? Rasa strawberry. Mau lagi mau? Masih ada. Ada sebelah lagi. Bu Haji. Iya. Enggak. Pak, udah jangan omelin. Itu kan pembantu kita, Kasiman, jangan diomelin. Kasian. Kasiman mau yang jalannya repot. Kagak perasaan kemarin ngambil dari yayasan pembantu kagak model begini. Emang modelnya kayak gimana? Kemarin cantik. Lah ini. Hari Senin saya dilas. Pak Haji, saya mah tadi kagak senang, kagak terima. Emang apa? Lah itu coba pembantu, kan itu boleh pilihan Pak Haji. Masa dia nyelonjong ngata-ngatain Pak Haji? Emang udah baik. Katanya Pak Haji kayak boleh ngepet. Siapa yang bilang? Apa dia kata lagi? Itu kata dia tuh. Hah? Bu apa? Ibu mah mauan jadi lakinya jadi istrinya Pak Haji. Emang kenapa? Dia mah kaya gak boleh ngepet. Ai rukang ja. Tuh kan si Rukang ada. Gua ngepet nggak? Bu, Ngepet nggak? Ini bini gua ngadu bener ngomongnya. ayo lu rasain lu. Bang, Hah? abang kaki saya bang. Lu bener ngomong begitu. Dikabarin. Atau kamu tahu si putih itu rumah tangga bukan lu ngata-ngata begitu sama gua. Ya rumah saya menasinya kuning semua ini. Lu kena makan rumah tangga gua lu. Ya rumah saya merebon doang. Kalau di Pelatet peletet. Kayak orang kena penyakit. banyak siang. Kuat ya. Orang dari kayu ke dongdong. Ahe, ahe. Bapak Haji, udah deh mah jangan diomelin lagi. Kalau emang merasa Bapak Haji nggak senang, Ya. usir dia dari sini. Sekarang saya tanya, Iya, ibu kalian semua masih betah nggak di mari? betah lah orang rumah gua. Saya juga masih betah. Jangan diusir ngapa? Kalau saya diusir, ntar bini saya makan apa ya bang ya? Udah nyari kerompongan lagi. Nih, sini gua bilang. Lu kan kemarin janji sama gua katanya lu kerja mau rajin. Udah rajin. Kalau lu kerja rajin, lu kerja gajiannya ntar gua majuin. Oh jadi yang cepet jadi 200. Iya, gua majuin. Harinya. Ah, yuk, harinya gua majuin, lu biasa gajian tanggal 25, gua majuin gajian tanggal 5. Oh, bagus itu. Iya udah nggak apa-apa deh. Iya. Dan tanggal 25 majuin lagi jadi tanggal 25. Oh, bagus. Bagus kan? 30. Terus Ya kan gua majuin tanggalnya. Biasa 25 jadi 5. 5. Biasa di 5 Jadi dimajuin 25. 25 jadi jigo tolong. Emang aja lagi. Iya. Udah gini aja Ini ya. ngalamin udah gua dah. Gua udah capek nih. Centeng pada kemana nih? Nah, centeng pada kemana? Ngomong janji libur seminggu, 2 minggu. Makanya punya pembantu mah jangan terlalu kasiman. Kasihan. Atau kalau ya gua kadang-kadang ngeselin, Maaf tapi ya. kalau kayak Kan dibilang cuti seminggu. Oh, Tapi kayak gini belum datang. Gaji kurang goceng, ngomel-ngomel tuh centeng mandor. Ada siapa sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada. Siapa di luar? Assalamualaikum. ya, centeng mandor gua pada takut. Yang mana-mana istighfar mulu. Siapa di luar? Udah mbak. Ah dulu jangan sembarangan ya. Belum muhrimnya. Jelek bagus ini rumah orang kaya. Pasti ada pintunya. Ada kuncinya. Nah. Dulu saya ambil. Tuan. Tuan mau tuh bawa teh ayam mama. Orang kaya begitu. Ini udah masuk. Oh iya, dulu nih tuan saya. Assalamualaikum Pak Haji. Centeng ya, centeng. Silakan, silakan. Waalaikumsalam. Centeng. Nih. Baru sampai. Sehat. Iya silakan. Gimana kabar Pak Haji? Nih. Oh Pak Haji. Iya, oi Bang Mandor. Betul Pak Haji. Biji mana Bang Mandor? Gimana? Oh, iya itu maksud saya itu. Bagaimana? Begini Pak Haji. Memang saya janji sama Pak Haji. Nah, Janji 1 minggu, 2 minggu baru saya sampai karena banyak kesibukan di kampung Pak Haji. mau jadi banyak kesibukan. Banyak kesibukan. Itu Bang Centeng bagaimana itu? Sama nih Bang Centeng nih. Ini begini Pak Haji. Ah. Mohon maaf kalau kita nih datang rada telat. Maklum Pak Haji, di kampung kita ngurusin bebek pada betelor. Kalau kita kagak urusin repot Pak Haji. Ini pegawai begini model begini noh. Giliran datang telat minta maaf, gajian telat gua kagak bisa minta maaf sama dia. Atuh gajian mah jangan ditelat-telatin. Iya. Giliran kerja mah telat. Tapi gimana juragan? Aman kan kagak ada apa-apa selama saya tinggalin? Alhamdulillah. Oh, bener gak Bang Mandor? Saya melihat mau nambah lagi liburnya. Gua Lah udah aman, kita mau ngapain? Kabar Bang Mandor sama Bang Centeng? Alhamdulillah juragan. Ini Bang Mandor sama Bang Centeng? Iya. Ya kali Bang Mandor Bang Centeng mau istirahat apa mau ngopi? Hah? Begini Bang Pak Haji. Hah? Yang namanya perjalanan saya jauh. Juga belum makan, belum ngopi. Wah, benar. Sampainya di rumah Pak Haji, ya paling saya minta kopi dah Pak Haji, saya mau ngopi dulu dah. Oh, mau ngopi? Betul Pak Haji. Nang, ini ada mandor centeng. Seduh. Mandor sama centeng seduh. Iya. Oh, seduh. Lah lu. Mau ngopi? Seduh. Emang apa? Iya, begitu banget. Pahit-pahit. Udah ada kopi cap tai luwak. Nah, dan seduhin kopi dah, Nang. Iya. Siang malam mata pilih tangisi. Beramal apa yang kamu mata pilih masih ayah wai. Mana Mama Marta belum? Mama Marta. Mama Marta, Commander Ben. Mana Commander? Ayo, Commander Ben. Serak-serak belanda makan mangga seiris manis. Serak-serak belanda makan mangga seiris manis mantap. Kalau sekarang belum dibaca sudah. Pak Sodik kirim surat cinta Mama Marta. Asik. Pak Sodik, Mama Marta. Pak Sodik, Surabaya baru sapu tangan jatuh di lubang. Surabaya baru sapu tangan jatuh di lumpur panjang. Suruh lupa gak bisa lupa, sapu saya jatuh di saya. Baru lupa gak bisa lupa, sapu jaya. Sapu jaya. Pohonnya tinggi, buahnya jarang. Berpatah-patah wira, tidur bapak aman jaya, jaya, ayo Bang Jaya, saya Marta, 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 Mas Odi, mana? Asal kapas menjadi benang, tali tenun menjadi kain. Asal kapas menjadi benang, tali tenun menjadi kain. Sudah dilepas jangan digenggam, sudah menjadi milik yang lain. Sudah dilepas jangan digenggam, sudah masih masuk apa ayo. Bang Jaya, lihat gedung berbaris-baris, jalan-jalan ke kota Paris berbaris-baris. Saya cinta sama Marta, orang yang Marta. Saya cinta sama Ete Mama, aku sayang. Udah ya, Komanda ke Genteng. Bukan main kopinya enak sekali. Haji. Nong, ini romanya anak gua nih dua-duanya nih. Ya elah, kamu ngeliat mukanya pada kusut ah. Lu ah. Kayak anak muda mah bete. Oh. Pengen jalan-jalan kayak orang-orang kemana kek? Oh, kayak orang. Pengen ke Puri. Ke Puri. Ini bontot ngapain nih bontot lagi murung aja? Pengen apa, Nong? Beli baju, Bang. Baju, beli baju. Gua yang setahun sekali dia minta beli baju. Bukan beli baju Pak Haji itu bontotnya tuh. Ah, pengen apa dia? Baju katanya. Baju. Baju. Oh, mana itu tadi? Bang Jenteng. Tolong. Ya elah ini. Lu orang di sini lagi pada begawe lalu di dalam aja pada ngangkok kali. Oh, habis makan. Oh, nih lu bedok tong mari tong. Lu ambil duit gua yang 2 slop di dalam kulkas. Iya, yang 2 slop dalam kulkas tong. Kulkas ambil duit Pak Haji tuh. Es krim. Saya pengen keluar jalan-jalan. No, denger tuh, pengen keluar jalan-jalan katanya. Iya. Iya. Boleh, Mas. Lo apa? Perih. Nih, lu sama si Susi Susanti. Iya, pemain kulit ketek. Juragan, Hah? emang dapat pembantu di mana sih kayak begini diambil aja nih kita mah bingung. Pantes. Ya udah, Pak. Nah, udah sekarang nih, nah lu anterin. Lu anterin gitu. Tang. Bang Centeng. Iya. Tolong kawal ya anak saya ya. Oh, beres. Iya udah. Udah, ya hati-hati Nong ya. Ini gimana ngapain? Ah, Bang Mandor mah di rumah aja sama saya, nemenin saya di belakang. Iya. Kok kata Bang Centeng? Udah lah, sama belanja. Ya udah, saya berangkat aja. Bang Mandor? Iya, Pak Haji. Ini anak-anak udah pada pergi mau belanja kan. Betul ya. Bang Mandor temenin saya ya. Oh, kita jadi- ngobrol-ngobrol. Iya. Jadi saya nemenin Pak Haji. Nemenin saya aja di belakang. Biarin Centeng yang ngawal. Iya, kita ngadem di belakang. Iya dah, ayo Pak Haji dah. Iya. Jalan. Jatuh di Ini ngapain pada mojok begitu? Wah, ini kenapa rambut tadi mari? Ini daripada terbalik. Anginnya kegedean. Neng, sini coba sini. Neng, lo yang cakep bukan lo yang datang. Lu kok penggilaan kan lu? Ini kan kita udah sampai di pasar nih. Iya bang. Kalau Neng mau belanja, belanja dulu dah ya. Iya. Bang Centeng mau ngopi dulu. Oh jadi Bang Centeng mau ngopi? Mau ngopi dulu. Ya udah cari warung yang dekat-dekat iya. Aja mang. Karena tadi di rumah ngopi kurang kenyang. Iya. Jadi kita tinggal ngopi dulu, nanti kalau ada apa-apa bilang ya. Iya, pokoknya jangan jauh-jauh ya. Kagak, udah tenang. Ntar kita bawa belanjaan berat. Ya udah kita tinggal dulu ya. Iya udah bang. Hati-hati Neng ya, ikutin follow ya. Ntar beliin coca-cola. Beres. Ya. Iya Yuni Sarah. Kita kan udah sampai di pasar. Nah. Apa salahnya kalau kita milih-milih belanjaannya? Oh iya itu apa cabai tuh coba tolong di ini dipilih-pilihin. Hah? Ini hari kita baru. Orang banyak duit ini. Wah. Iya Ayu Ting Ting. Jagonya mukanya tua-tua ya. Hei, antara bolang. Kita puasa di persimpangan. Ini baru nemu, Nemu di pasar. Aduh. Yang dua gimana? Manis. Ah. Lu jangan deket-deket gua. Udah lama gua gak bakalan cinta sama lu. Ah. Udah bang, minggir bang. Iya. Bang. Dia punya duit. Kita rampas. Ah. Orangnya kita injak-injak. Rampas. Ah. Oh, tar dulu. Iya, atau orang pasar bawa duit bang. Banyak emang. Oh bang. Kayaknya duit itu dong. Tuh banyak duit, Red. Udah tenang. Udah bang, minggir bang. Kalian numpang lewat bang. Numpang lewat. Nggak bisa. Ini siapa ini? Majikan saya bang. Wah, cakep juga nih. Jangan dong. Lah gua mau dikemanain lo? Nih, mari tas lo. Tadi dulu. Bang, jangan bang. Ini mah buat belanjaan saya. Sudah duit kan? Ini saya bawa 13 juta. Banyak duit lu. Bang, jangan bang. Hai Nona manis. Berapa? Bang, jangan bang. Ambil. Hah? Jangan bang. Gua sudah katakan. Si Begor adalah Bye. Aduh bang, jangan bawa duit saya bang. Udah bilangin lu tadi, lu serahin hartanya. Ini kenapa ini? Aduh. Si Susi habis dipus. Ini dia ganggu, Neng. Tenteng. Iya. Abis-abisan tenteng. Diapain lu? Nama aki-aki gua jadi nyot. Tahu, saya bingung. Saudara. Sembarangan kamu ya. Hah? Oh, siapa kamu? Lu jangan pakai tanya gua siapa. Oh, jangan pakai tanya siapa. Siapa? Siapa nama? Nama gua lu nggak usah tahu. Oh. Tapi yang pasti kalau lu mau tahu, nih si Kohar centengnya neng-neng yang lu ganggu ini. Oh, Kohar. Batiknya seorang keamanan. Iya. Red. Jadi lu berani-beraninya lu mengganggu gua punya perbuatan. Bukan masalah berani atau nggak berani, karena yang saudara ganggu ini saya punya majikan. Jangan kata rambut selai hilang, harta benda hilang, rambut selai pun bisa jadi tanggung jawab gua, lu tahu. Sekarang begini, Iya. Susah-susah, lu bela diri mati-matian. Iya. Lebih baik lu punya kewajiban, punya uang banyak, harta banyak. Iya. Lu kerja sama sama gua, lu serahkan dengan baik-baik. Kagak segampang itu, saudara. Ini udah tugas gua menjadi seorang keamanan. Apapun yang terjadi udah tanggung jawab gua punya urusan. Jadi lu adalah seorang keamanan. Iya. Lu bela pati, lu punya majikan. Itu udah pasti. Gua mau tanya sama lu. Keamanan nama siapa? Lah, tadi gua udah bilang, saudara. Gua kagak denger tadi. Si Kohar. Anak rawat terong. Terong. Wah. Ya. Ini majikan lu gua begal, gua rampok, gua ambil hartanya. Selagi gue belum datang memang lu bisa acak-acak gue punya majikan. Jadi, tapi sekarang ada gue, lu jangan coba-coba ganggu gue punya majikan. Oh, jadi lu bertahan? Tetap gue bertahan. Oh, jadi lu keras kepala, Kohar. Iya. Oh, ini si Benggor boleh dikatakan luar kampung pelosok mana di tempat nongkrong suara sudah enar namanya. Lu gak takut sama si Benggor? Saudara, asal saudara tahu, si Kohar nggak pernah takut sama yang namanya bentuknya manusia, kecuali si Kohar takut kepada Tuhan yang Maha Kuasa, lu tahu? Wah, pinternya anak ngomong. Namanya sekarang keamanan makan gaji sebulan sekali. Saudara, iya. Sekarang gak usah banyak cerita, daripada lu mati di sini buat cacak-cacak, mendingan lu minggat dari sini. Nih lu denger, di sono gonggo, di sono gonggo. Iya. Semut hitam jangan dimatiin. Terus, Inari jangan lu so jago. Ini malam pasti gua matiin. Mau dimatiin, sembah. Saudara, ya. Ibarat mandi sudah terlanjur basah, masak nasi menjadi bubur. Biar kata gua mati, peti jadi dia mati nih, berkalang tanah, sejengkal setapak kagak bakalan gua tinggal mundur, lu tahu? Oh, lu nggak jadi bakalan mundur? Iya. Lu nggak sayang sama istri lu? Sayang. Iya. Kalau ingin tahu masih besok melihat matahari terbenam. Lebih baik lu mundur dengan baik-baik. Saudara, tadi gua udah bilang sama saudara, apapun yang terjadi nggak bakal gua tinggal mundur. Oh, lu nggak bakalan mundur? Bukan. orang-orangan. Mau apa lu nyamperin laki barengnya? Lo. Anda jangan macem-macem Anda ya. Ih, Nantangin gua di tiga nih. siapa takut? Gua mau ngalahin ini dulu nih. Ini gua khawatir sama tentang dalam ngisi golok ini, ngasah golok ini. Ah, kohar nih. Ah, Bang, gue bukan sembarang gue. Pisang wan, 9 wan. Tangkap. Bang, cewek bukan sembarang cewek. Gua tampar sampai ke Bandung. Pantun lu bagus, Neng. Berapa banyak tambang musisi milik kawan-kawan. Biar mata lu sendiri masih gua lawan. Gua ulek cret cret. Balikin. Ah, sini. Ah, gua. Berani ayo. Ketemu gua ke dong. Ya. Bertiga emak aku dong. lu amar wendong. Ah, ayo ret, nunggu gua kagak ret. Buang suruh ke kali. Kurang ajar lu. Ada bapak moyangnya noh. Tadinya gua mencot, ada bapaknya nggak jadi. Orang lu belain. Emang ngapain? Ini anak majikan lu. Gua mencot, ada bapaknya nggak enak. Saudara. Iya. Mendingan lu pergi. Sebelum lu jadi korban kedua temen lu. Wah, gua nggak bakalan pergi kohar. Ah, gua pantang mundur. Ya. Mau apa lu? Ya, lu mau apa? Hah? Gado dari atas. Aduh. Mendingan lu mikir sekarang. Gua nggak bakalan minggir. Lu Gua jangan. nggak pegang. Lu jangan menghalangi urusan gua. Oh, jadi maksud lu? Ini majikan gua mau poya-poya, mau pesta-pesta di pasar. Nggak bisa. Kalau di tangan gua udah kebakaran, keluar kencang. Ah. Udah lu mundur aja dah. Udah nggak mau. Nih. Lu pulang jangan tidur. Udah gua bilang, saudara. Ya. Kagak bakal mau tinggal. Lu tetap bertahan. Beli kentang sepikul. Lu nantang bakalan gua pukul. ha? Enggak disok. Thank Centeng mana, Neng? Apa centeng mana, Neng? Centeng mana? Waduh, Neng. Iya, Neng. Kalau kagak mah habis kita, lo dia habis diperkesa dia. Saya boleh kagak sanggup melawannya. Makanya saya kabur aja. Nggak sanggup. Sekarang begini aja, Neng. Harta benda biarin aja dibawa. Yang penting jiwa raga Neng pada selamat semua. Iya. Udah, sekarang kita pulang aja lah. Udah kita jalan-jalan jadi lah aja lah. Balik aja lah ya. Pulang aja lah. Kita ngasonya di gang radiator ya. Iya, adem selebaran. Iya. Lah mau nyari enggak? Saya Karena minum es. Saya pengen minum es. Iya, yang bagus kita bagus lah. Lu pengen kencing. Tidak banget lu mau kencing lu. Enak pengen minum. Iya, Neng. Ya udah, ntar ngutang aja dulu lo di belakang. Oh, es. Ngutang. Utang kopi. Ngutang apa lah? Iya, dah yuk. Kita jalan lagi yuk. Saya mau masuk dulu kemari lah. Masuk lagi. Iya. Ya udah. Kalau mau ke belakang aja. Ya udah kita mau beli es dulu ya, Neng ya. Ayo, Neng ya. Ini tempatnya adem, Neng ya. Neng, dari mana, Neng? Saya. Iya. Saya dari pasar, Bang, mau pulang. Dari pasar? Iya. Mau pulang? Saya habis dirampok orang, makanya saya nggak jadi ke pasar, Bang, pulang lagi. Neng habis dirampok orang? Iya, Bang. Emang berdua aja? Ya, tadi sih sebenarnya saya ada yang ngiringin pembantu saya. Ya, dia lagi di belakang tuh lagi ngasoh dulu katanya. Emang Neng namanya siapa ya? Nama saya. Iya. Jadi abang pengen kenalan. Pengen kenalan. Neng namanya siapa? Nama saya. Kenalan ya. Emang boleh pegangan ini? Boleh. Boleh. Nggak apa-apa kali ya? Nggak ada orang, Bang. Nggak ada yang ngeliat kali ya? Nggak. Boleh kali kenalan ya? Nama saya Selfie, Bang. Mana wangi lagi? Yang selfie ya? Ini adik saya. Adiknya siapa? Oh, Putri. Neng Selfie emang tinggalnya di mana, Neng? Saya. Rumah saya mah di Selembaran. Selembaran. Oh, saya pernah denger itu Selembaran, Neng, iya. Daerahnya. Gang Putri 5 belok ke kanan. Belok ke kanan. Ntar ada lapangan di situ. Dari situ kemana lagi? Ya, saya main lenong di sini. Neng ini pulang sendiri berduaan aja bagaimana? Ya, saya sih sebenarnya mau arah pulang, Bang. Saya istirahat sejenak ya. Saya giniin angin-angin aja dulu. Kalau abang anterin mau, Neng? Abang mau nganterin saya? Neng mau. Ya, sebenarnya sih saya mau-mau aja, cuma kan saya takut, Bang. Mana? Takut abang jahat. Soalnya tadi saya ketemu sama penjahat, Bang. Masa iya muka ini dibilang jahat, Neng? Ya, seenggaknya, Bang, saya takut aja yang namanya orang mah sekarang banyak kedoknya. Oh gitu? Iya, kedoknya muka baik, padahal mah aslinya mah ya bengkok. Oh bengkok? Ya kalau Neng mau yang terapa abang anterin kalau mau. Gimana ya? Abang ada yang marah nggak, Bang? Kagak, nggak ada yang marah. Nggak ada yang marah. Benar. Benar. Neng mau abang anterin? Ntar takutnya Neng diapa-apain lagi di jalan. Oh iya, Bang. Saya boleh ngomong sesuatu nggak sama abang? Ngomong apa ya, Neng? Gimana ya? Dulu, Bang ya. Ya iyalah. Sini. Neng, mau ngomong apa Neng? Begini Bang, sebenarnya saya suka sama Abang. Neng suka namanya? Iya Bang. Kan baru ketemu. Iya, yang namanya orang jatuh cinta mah pertama ketemu juga ada getaran-getaran gimana gitu. Oh, iya. Kayak anak muda gitu Bang. Iya. Neng jadi demen sama saya dari mananya? Kira-kira Abang mau nggak Bang sama saya Bang? Nah, kalau Neng mau mah Abang mau, cuman Abang mau dari orang susah Neng. Bang, saya emang nggak mikirin dunia Bang. Kalau emang kita sama-sama suka mah. Neng demen jadinya sama Abang jadinya. Siapakah dia yang selalu menggoda? Siang ku mengharap, malam aku menanti. Siapakah dia yang selalu menggoda? Siang ku mengharap, malam aku menanti. Siapakah dia? Abang maunya mau sama saya Bang ya? Mau kalau Neng mau. Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Sungguh kejam hatimu meninggalkan aku. Beneran ya? Bener. Mau sama saya Bang? Neng mau beneran. Merana setiap hari rasa tak sabar hati ini menanti. Siang ku mengharap, malam aku menanti. Siapakah dia? Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Sungguh kejam hatimu meninggalkan aku. Udah ya Bang? Udah Neng. Jadi Abang yakin sama saya Bang? Neng yakin sama saya. Saya lebih yakin sama Abang. Ya udah Neng, Abang anterin pulang mau ya? Ya udah, jadi abang biar tahu sekalian rumah saya bang ya. Iya. Yaudah yuk, pulang yuk. Neng Putri, kita pulang yuk. Hei, adek saya, bukan jelangkung yang keluar. Ya udah yuk, abang anterin pulang. Yuk kita pulang yuk. Mang Centeng, udah pulang ya? Udah yuk. Ya. Ayo bang. Neng jalan dulu nak. Iya. Murai, lu kenal sama si Murai? Anak Teluk Pucung, jago, kedot, ngederot tuh. Punya anak dua, satu perempuan, satu laki-laki. Cuman yang laki-laki rada idiot. Kurang bapak lagi bunting 6 bulan merocot. Ya. Mardani, mari. Tuh kata gua gak idiot ini anak. Ngapain lo? Woi, lu ngegelar tikar di mana, tidur di mana? Dasar anak otaknya, emaknya sih tadinya nih. Emaknya udah bunting 6 bulan dikawin sama gua, begini anak. Ya. Aturan mukanya sebelah lain ini anak. Bangun. Katanya mau kawin loh. Ngantuk-ngantuk berapa mau yang lu mampus. Mari. Lu ngapain di belakang tadi? Lu makan obat cacing ya toh? Hah? Oh, pengawakan emang begitu. Malu tadinya awaknya kurus, bini gua nih yang anaknya dia nih. Iya, mati malu tong. Iya, gara-gara kena flu babi. Iya, malu orang tetenya 12. Ya, dah nete di belakang. Mbok lu mana mbok lu? Mbok lu sah. Udah jangan ngasak aja lo. Mbok lu ya orangnya mah kemarin. Kenapa, Pak? Dilamar sama orang curug. Oh, orang curug. Mana nih? Waduh, waduh. Ya gue juga mau jatuh tapi rasa sakit dengkul gua. Udah nang, mari. Tuh, lu kenal sama anak gua. Ya. Oh, gede torek lu mah. Sah. Mari. Anteng udah jaya mah. Iya. Kemarin dilamar sama tukang bakul, gua gak kasih. Bapak. Di bapak gua ganteng ya. Iya. Bapak mah tadinya bintang film India. Film bintang. Nih, sekarang Bapak ganteng. Ya. Mana adek kita ganteng. Adek, iya. Iya. Nih kita cantik. Iya, cantik lo. Lah emaknya mana? Malu mati kena flu babi. Lah kenapa Bapak nggak kawin lagi? Dia mau kawin lagi, gua ada yang demen si Asih ya. Berarti Bapak nggak laku. Laku Neng kalau 60 mah. 60 laku. Iya, kalau mahal-mahal mah enggak kali. Nah, sekarang kita belum kawin-kawin, Pak. Hah? Lah udah jadi perawan tua ini. Lu ada yang ngelamar orang Serpong. Siapa tuh? Nggak tahu, tukang bikin layangan si orangnya. Orang tukang bikin layangan? Kemarin ke rumah Baba tong, bawa sepeda. Iya. Baba injak-injak sepedanya. Injak-injak sama Baba. Masa iya anak dua orang aja bawa sepeda? Ngelamar bawa sepeda diinjak-injak sepedanya. Lah iya Baba jengkel. Lah kenapa sepedanya diinjak-injak? Ngelamar ke rumah Jawara mah bawa mobil. Oh, Jawara kudu bawa mobil. Bawa mobil. Lah tukang lakunya kita kalau kudu bawa mobil. Lu mah jodoh lu di telapakan kaki. No. Telapak kaki siapa? Buku kaki lu telapakannya hitam enggak? Putih. Tahu mana anak katanya mampu lu digantung waris. Digantung waris. Begitu gua tengok-tengok kakinya hitam. Nah terus kita kalau digantung waris Bapak demen. Bukannya demen. Gua kan kasihan sama lo, kalau lo kawin mah mendingan aja gua ngomong cucu. Waduh. Iya. Udah siapa tukang jamblang? Mana? Oh, Cina. Cina. Kata gua tukang jamblang kali. Iya yang ditakut kena nongol. Begini Tong, gimana Pak? Lo kan adek lo udah demen orang. Oh emang punya pacar? Iya. Ada di demenan Pok. Oh ada. Ada. Orang mana? Orang mana kemarin dah? Orang Ceper. Nah iya orang Ceper. Ya ilah deket aja itu. Ampun pisang Mbak. Mak, ini mendingan kayak begini ya. Apa? Kita kawin, Baba kawin, dia kawin ada Iya Pak, bener Pak. Atuh yang ngebantu siapa kalau kawin semua? Lah udah jangan dibantu-bantu, udah kita ngikutin sendiri. Lo kalau kawin gua tanggapin film 4 barungan. 4 film apa? Iya, film Jaka Sembung. Bogolok. Begini ya. Iya Pak. Lu nerima aja, lu kawin belakangan, lu maupun perempuan. Oh, jadi kita kudu nerima. Nerima, iya. Perempuan mah kudu ada yang datang. Nah, biasanya begini, Pak. Kalau orang kampung bilang kalau di langkah itu ada langkahannya. Iya, nanti langkahnya ada. Ada, Pak. Bapak sanggup? Sanggup. Bapak sanggup nih, bener. Langkahnya apa, no? Mau? Iya, mau. Bilangin kok sama Bapak. Nih, bener, Bapak sanggup nggak? Iya, kalau lu sebut. Lama-lama kamera udah dulu. Oh, langkahnya keromong tak apa? Bodo amat. Tuh, biarin. Kamera mah dia kita si tenaga kita. Begini, siapa namanya anak si Vanessa apa siapa gue lupa. Lisa apa? Oh, kataku si Vanessa. Ya udah Vanessa aja lah. Oh ya Vanessa ya. Begini, lu ambil duit gua no ya. Emang bapak punya duit? Punya, kemarin jual bebek 600 buat ngawinin dia. Ngawinin saya Pak. Oh. Jadi dia nggak dapet aja nih kalau nggak dia. Hah? Ya kawin Pak. Cakep anaknya tau. Cakep Pak. Semok. Oh, semok. Apa itu semok? Itu ya udah kita ambil dulu Pak. Ya ambil duitnya. Ambil Pak, cepetan Pak. Ini, aduh, ini anak. Ini ngambil ke makolotnya si badannya gede empo lu. Empo lu tadiannya dia. Waktu malu bunting mainnya di laut mulu nyari kijing. Nyari kijing. Iya. Lu jadi mau berangkat gua mau lamarin. Bener Pak. Saya udah kebut Pak, pengen kawin Pak. Ya, yang penting lu cari duit usaha. Bener Pak, kan saya cari duit. Ini 600 juta. Iya, ini 1 juta semiliar. 1 juta semiliar gimana itu hitungnya? Orang buta nggak bisa liar. Keder Pak dia Pak. Mau kemana? Lu di rumah ya? Oh di rumah. Ya kok diam aja di rumah. Iya udah. Gua mau berangkat. Udah kita duluan dah masuk dah. Ya, gua berangkat sama si Donald. Bapak hati-hati ya. Iya. Lu tong hati-hati ya. Iya kok. Lain ya Po ya. Gua nggak diongkosin sama lu. Lah itu duit 1 juta semiliar. Mau doain ya Pak. Ya. Apa nggak kunci motor nggak? Orang ceper Pak ya Pak. Rumahnya Pak. Ada taksinya. Bilangnya taksinya. Thank you. Mari diapain? Gak ada. Assalamualaikum. Mbak. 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 Salah. Lu mau kena. Mbak. Ada duit, Mbak. Wah, jadi apa? Enggak ada. Kunci motor. Apa di pasar kagak ada duitnya. Lu minta-minta dapat kerjaan bawa pulang duit banyak. Ini kagak ada duitnya. Nggak ada duit, Mbak. Kerjaan juga tadi nggak dapat kerjaan di pasar, Mbak. Atau nggak dapat kerjaan ngapain lu pulang? Saya mau pulang mau minta lamarin, Mbak. Ai, minta lamarin. Waduh. Saya tadi di pasar ketemu cewek. Bukan ketemu kerjaan. Bukan. Nah, emang bapak nggak mau lamarin saya? Saya kan pengen nikah, bapak pengen kawin. Atau gua gak tahu lu udah gede pengen nikah, tuh mencari dulu, su. Pokoknya saya mau kawin, Mbak lah. Ya gimana pun juga pokoknya saya mau kawin. Lu mau kawin sama siapa? Ada tadi cesek ketemu cewek di pasar, cakep, Mbak. Makanya saya pulang, ngomong sama bapak, minta lamarin. Minta lamarin ya Toma. Nggak tahu gua nganggur, lu mau minta lamar gua suruh gak lu mau nyari kerjaan, jangan nyari perempuan dulu. Entar kalau udah dapet kerjaan baru lu nyari perempuan buat kawin, buat bini lu. Habis bagaimana, Bang, udah jodohnya udah ada. Pokoknya saya nggak mau tahu, Bang. Bapak laku dulu lamarin saya aja. Lamarin lah ya. Pokok orang anak-anak itu. Anaknya Bapak Buah Haji Umar. Anaknya Haji Umar, waduh iya. Haji orang kaya ya? Iya, Bapak orang kaya emang. Tapi anaknya demen sama saya, Bang. Anaknya udah demen sama lu? Demen sama saya. Namanya siapa namanya? Namanya Selfie. Selfie? Ini beneran lu? Bener, pokoknya Bapak kalau nggak mau lamarin saya ngambek aja udah. Saya kagak aku ah Bapak jadi bapak saya. Oh iya sayang, sayangnya gua lu anak semata wayang. Bapak nggak mau nih jadinya nih. Bro, gua mikirin kemarin gua menang ngadu ayam, sama menang main jembet. Udah bawa Bapak, apa kayak yang ada lah, Bapak lah. Kalau ditolak, kalau nggak gua kasih, ini anak makalanya jodohnya sama orang kaya ini. Anak haji lagi. Udah, lu tunggu udah di dalam dah. Saya tunggu di dalam. Kampungnya kampung apa tadi? Kampung Selembaran katanya. Kampung Selembaran? Iya. Iya, dekat itu. Iya, deket. Haji apa namanya tadi? Haji Umar. Haji Umar. Anaknya Selfie. Anaknya Selfie. Udah gua lihat dulu, gua tadi habis ngadu ayam. Pokoknya kalau bapak kagak lamarin saya ngambek aja. Kagak mau makan saya urusannya. Lah, itu bapak bawa apaan? Beras, ketan, kunyit. Lah itu bapak punya duit banyak buat beli gituan. Gua ngadu ayam menang gua. Udah gua belanjain beras, ketan, kunyit, garam, apa semua di sini buat beras kuning. Duit apa kayak bala, yang penting saya mah dilamarin aja. Di dalam. Saya tunggu di dalam. Bukannya lu gua kagak mau nih, waduh, saking orang kaya tuh. Saya nggak ikut ini. Udah lu mah tungguin aja kabarnya di rumah. Bedok ayo udah. Ya udah, bapak hati-hati jalan. Ya udah. Jangan lupa lamarin. Anak gua nggak mau turutin ya anak. Iya, ya hati-hati, Mbak. Aduh, saking anak satu-satunya. Jodohnya kali ini mah nih anak orang kaya nih Haji lagi. Siapa tahu punya besan Haji. Ah, coba nih. Lamar nih lah. Bye. Ini kita mau merehna kebun kita ini sebelah mana nih? Kayak saya lupa ya. Udah lama saya kagak ngeliat nengok-nengokin. Ada gantungannya nggak? Ada tas B. Tas B-nya warnanya sama kayak rumput. Oh, jadi yang kelapa sawit itu masih punya saya. Punya Pak Haji. Lah, yang ini yang ini nih yang tanah sawah yang udah pada kuning. Yang pada kuning ini siapa itu? Ini minggu besok udah panen Pak Haji. Wah. Wah. Ya. Coba. Orang Pak Haji. Oh. Tanya Pak. Iya, ada apa Pak? Kalau kenal nama sama namanya Haji Umar Pak. Oh, saudara pengen ketemu Bapak Haji Umar. Iya. Nah, ada perlu apa dan juga kepentingan apa? Saya mau ngelamar anak saya suka sama anaknya namanya si Selfie. Kamu kenal si Selfie? Betul memang. Pak Haji Umar punya. Emang ini Pak Haji Umar yang mana? Pak Haji Umar Mas ya. Cuman kepentingan Bapak datang ke sini untuk melamar anak Pak Haji. Iya. Oh, untuk melamar. Ini Pak Haji Umarnya. Ini Pak Haji Umarnya. Aduh, kebetulan dah. Saya coba kita pemandu. Ayo coba. Bang Mandor bantuin. Untung ketemu di mari lah. Sama aja kali yang mati mah udah tua sama tua, namanya orang tua sama orang tua udah ngomong ini. Enggak, maksudnya ini kan bebesan-besan aja, maksudnya gimana ini ceritanya? Maksudnya anak saya si Usup, iya, udah kenalan sama anaknya Pak Haji, si Selfie katanya. Emang bener punya anak si Selfie? Bener, anak saya memang namanya Selfie, tapi si Selfie nggak pernah ngomong sama saya kalau dia punya kenalan namanya Usup. Ketemunya di pasar. Oh, gimana? Kata dia ketemu di pasar udah suka sama suka. Udah suka sama suka. Iya. Anaknya Haji Umar. Nah, jadi tujuan bapak kemari mau ngelamar anaknya Pak Haji. Ngelamar, jadi ngelamar anak saya. Iya. Waduh, ini bapak ini tinggal di mana? Saya tinggal di Rawa Bangke. Rawa Bangke. Betul. Oh, ya. Ya nama. Ini siapa lamarannya nih? Dor. Ya, Pak Haji. Nih, mau diterima nih nih. Dia namanya tanda jadi. Bagaimana ya ini ya? Jadi saya bingung. Jadi begini. Saya mah namanya orang tua. Iya. Ibarat kata cuma sebagai jembatan. Betul. Ini yang bakal ngejalan rumah tangga sama anak. Iya, yang penting mah nih, ini lamaran saya diterima nih. Kalau untuk sekarang, iya. sekarang, Iya. Ya kalau saya mah kagak mandang orang. Betul. Gua mau orang kaya, betul, susah. Iya, namanya jodoh ya. Namanya betul, iya. Jodoh kita bakal jadi kebesanan. Jadi keputusannya ya saya terima dulu. Oh, iya. Oh, terima kasih banyak ya. Ya terima kasih banyak Pak Haji. Besan. Ya. Terima kasih besan. Sama-sama. Nanti mah kalau masa hari perkawinan yang pernikahannya. Jadi begini. Iya. Kalau bisa 2 apa 3 hari lagi datang aja ke rumah. Oh iya dah. Nanti dikabarin itu kita ngitung nyari hari dulu yang bagus buat anak kita bener. Biar namanya biar supaya rukun rumah tangganya, biar awet dari muda ke tua. Bener. Namanya kan kita bilang. Iya. Namanya mungkin kita udah diri kita bakal bebesanan. Bener. Nah ini saya nggak bisa lama nih, San. Oh iya. Di kampung masih banyak kerjaan. Oh. Iya, kalau udah ketahuan begitu mah semua ngebilang kita tangga, sekalian suruh ngebesan. Oh, iya, bener. Sekondangan. Ya, permisi. Hati-hati besan ya. Ya. Iya, Pak Haji. Aduh. Saya jadi bingung ini, Dor. Bingung soal apa, Pak? Ya rupa-rupanya ini bapak yang tadi dia mau ngelamar anak saya, si Sel. Oh baguslah, bila mana anak Pak Haji dilamar itu suatu bagus, suatu rezeki. Lagi juga temen saya udah lama pengen ngegendong cucu saya. Betul Pak Haji. Jadi sekarang begini Dor, ya. Kita pulang ke rumah. Kita bilangin orang rumah kabar baiknya bagaimana. Bilang orang rumah kabar Iya. baik bahwa anak Pak Haji dilamar. Iya, anak saya dilamar. Iya dah, ayo Pak Haji dah. Iya udah, Dor. Ya. Iya, Jumar mau orang kesambi. Orang kesambi. Pindah dia. Ini Pak, rumahnya Pak. Itu mah rumah material itu mah. Nggak ada orang ini sepi. Dalam kali Pak. Masa iya orang kaya nggak miara anjing acan-acan? Rumah di depan ada apa ini rame amat? Nih. Assalamualaikum. Iya, ada apa ini? Waalaikumsalam. Suaranya mah perempuan ini. Emang siapa di dalam? Saya. Tadi dulu saya keluar dulu. Siapa sih malam-malam nanamu? Mana laki saya nggak ada. Namanya siapa emaknya? Leo. Emaknya pengeretan nggak? Gue takut emaknya pengeretan. Belum apa-apa. Belum jadi besan udah minjem duit ke gua gamparin gua. Ini ada apa berisik ya Pak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini betul rumahnya Haji Umar. Kalau nggak salah betul. Wah nggak kesasar bener lu. Iya betul. Ini orang mau ngundang kali ya? Bukan mau ngundang. Hah? Lu sih bawaan sampai banyak begini. Ah, Haji Umar ada di rumah. Bapak Haji Umar, ya. Suami saya yang ganteng. Iya. Ih, kebetulan nggak ada di rumah. Oh, lagi umroh? Enggak, itu lagi ke sawah, lagi ngeliat padi kan panen, waktunya digiling. Waduh, Haji Umar mah bangsa pelit orangnya. Iya, aku ngomong. Iya. Iya, ini ngomong-ngomong Bapak, ada perlu apa? Saya datang kemari. Itu siapa di belakang? Astagfirullahaladzim. Oh. Pecenteng ini. Oh, piara keamanan. Oh. Kenalin dong. Iya, saya. Tuh, kenalin. Namanya siapa sih Sain? Oh, ini tuh, kenalin. Ini si Mardani. Oh, ini begini, Bu. Iya, saya Pak. Ibu apa Ibu Sani? Ibu Riri. Terus terserah lah. Iya. Persis kayak Bu Sani yang tukang ngambil yayasan. Ini loncong. Kalau ngomong enakin. Ih. Begini, Bu. Iya. Siapa? Si Suri. Udah nih. Oh, Ibu Riri. Iya, Pak, iya. Rencana saya sih mau nuain urusan anak-anak. Anak-anak maksudnya? Katanya Bu Riri punya anak perempuan. Perempuan. Ya, aku mau orang Pekayon ya. Ya, perempuan, benar. Benar, anak saya mah namanya si Selfie. Oh, si Selfie. Iya. Dia mah cakep, dia mah dasar emaknya cakep, mana kecakep. Tapi matanya nggak ngapa-ngapa tau. Ya iya. Gua takut matanya. Begini orang mau apa? Ini bisa kali kalau dikenalin. Selfie. Aduh, Selfie kebetulan. Kenapa? Masih di pasar, belum pulang. Oh, sama siapa dia ke pasar? Tahu tuh, coba ntar dulu saya lihat dulu di dalam ya. Iya. Biasanya dia mah lagi gebukel. Emaknya teledor nih, Mak. Nggak tahu, saya lihat dulu anaknya. Oh iya, anak saya ada. Ada iya. Ada. Tadi saya lagi masak dia pulang kali. Ya. Mau ngelamar. Oh, tuh, mau ngelamar. Iya. Tapi Pak, sebelumnya ini anaknya udah kenal. Anak saya si Mardani udah kenal. Udah. Di mana? Katanya si kenalnya. Astagfirullahaladzim. Iya. bapak dulu kali. Lah, kalau emangnya jodoh mah udah biarin saya pesembrak aja udah biar. Iya. Iya udah itu mah bapak mau urusin saya. Dan ini mah jodoh. Ntar kalau saya nggak terima lama lagi anak saya kawin. Ada di rumah bu? Ada. Oh, tong. Berarti milik lu milik bapak. Bagus ya. Bagus. Bukan jadi torek. Dilamar aja belum diterima. Mana dia itu? No, tadi dulu ya Pak, saya panggil. Siapa namanya? Selfie. Oh, kata gua si Septi kali. Selfie Pak, saya Bu. Nih, no, tuh ada tetamu. Oh, ini orangnya. Oh, anak saya cakep kan? Mantu. Waduh, lu. Nih coba lu lihat. Mantu. Halo, lah. Cium tangan mari sama bapak. Tuh awas neng, orang kaya itu mah. Gua kenal sama anak bapak si Bang Dani. Kenal dong? Kenal. Ya, emang dia mau jarang keluar. Itu kenal nggak? Ini dia datang-datang pada ngelarang. Katanya pernah ketemu di bawah pohon kemboja. Iya. Nggak diceritain. Waktu lu jalan di kuburan. Ini ngomong-ngomong, maaf Pak. Ya. Bapak datang ke sini mau apa ya? Oh, mau melamar. Oh, jadi Bapak mau melamar saya? Betul. Anak Bapak si Mardani. Udah, oh, jadi ini orang tuanya. Iya, itu orang tuanya. Yang bakal jadi sumur tua saya. Mertua. Sumur tua. Mertua. Pisau karatan. No, kalau kata mama, udah ambil aja itu. Nah, anaknya agak ganteng, no. Nah. Ini kalau diterima ya pepesing cecingkrem di sini. Ada semua. Ada semua. Lemari, mesin cuci, pelangka rumah, pelangka kampung, pelangka saudara di sini. Duh, banyak dong tuh. Dasar orang kaya. Duitnya nggak badak. Waduh. Tuh kaya dong. Bukan begitu tau. Iya. Ya, ini anak kudu dioperasi kan. Ini kirain duit serangan pajar kali. Bukan. Ini 1 juta semiliar. Bagaimana ngitungnya saya? Orang buta nggak bisa lihat. Ilah ilah, dasar orang. Terima ya nong. Udah nong, terima ntar bapak lu mah gampang. Pukul lu. Duh, sebenarnya mama. Hah? Saya udah punya mau pacar. Ya? Udah mama itu ngeliat duitnya. Udah ntar itu gua sayang sama anak. Udah bagaimana lagi aja. Iya. Kalau sampai gua tutup mata anak belum kawin, gua utang. Begitu. Udah nong, terima ya. Mau saja ya nong. Di sini kalau anak saya nggak nerima, saya yang nerima udah. Ya udah ini saya terima lamaran. Ya, terima. Tuh namanya udah diterima. Lu salaman dong sama buat istri lo. Tuh, tuh. Oh, jadi ini buat dia. Lia mantu, jelek amat mantu gua. Bagaimana kalau saya kagak cin? Emang zaman sekarang mah nggak kudu pakai cinta. Emang lu kalau mau beli apa pakai cinta. Oh, yang penting kaya. Yang penting duit. Besan. Iya besan. Ini dia mau udah manggil bebek besan aja. Iya besan. Ini ngomong-ngomong besan udah ngasih anak saya kagak diperesen. Begini besan. Iya. Ini juga mau pulang nggak ada ongkos. Baiklah, terus. Atau duit ke bawah semua udah di tas. Pinjam aja. Ya. Aduh, bagaimana ceritanya besan? Atau udah dikasih pakai acara minjem, jangan dipegang. Nanti ngebesan dipulangin 60. Pilok dari sini jalan kaki ngegaclu. Ini malu-maluin amat besan pinjam duit baru ngelamar. Nanti ngebesan dipulangin sama bapak. Kan katanya orang kaya. Atau orang kaya juga kalau duitnya ke bawah semua di tas bagaimana? Atau ada gak bapak barusan mantu apa bang? Tuh, kata gua ketinggalin lu ditaruh di tas 60 aja yang nginjem. Jadi saya kagak ada tuh nggak ngantongin duit. Atau itu mah seseran dari kasih masa diambil lagi pemali. Ada orang sikut ini mah. Dari sini ke Teluk Ujung kan jauh. Halo, itu siapa kayak ular jambu? Ayo, mati bacok kayak bacok. Darah rendah ya. Tinggi. Oh tinggi. Saya ditinggal neng. Itu bujang saya pak. Oh kata gua ular jambu itu. Bujang saya. Pucuk gitu. Besan. Iya besan. Nginjak 60. Ya Allah besan. Itu siapa kayak letter I lagi? Laki saya. Oh laki lo? Laki saya. Pantes dan lu kayak kuali maka kebelah. Ada berebut. Ini ngomong-ngomong besan. Maaf sebelumnya saya kagak ada duit 60.000. Jadi nggak ada? Nggak ada. Aku besan tega sama saya jalan ngegacuk aja. Iya, tapi kan gimana ya? Itu kan duit kempitan semua. Kan belum saya itu. Bagaimana nasib tong jalan kaki? Iya dah besan kalau gitu mah. Iya dah. Oh, kalau minjem nggak dapat mah. Iya udah saya mah. 30 kayak besan. Nih saya ada mau. Ada. Mari mari mari. Julu. Julu mau. Julu. Julu. Iya, ini anak percis ular jambu ini anak. Ya ada. Enggak hilang tadi. Ya hilang meminjamnya hilang. Dibuat beli Oh, udah besan naik ojek kayak dulu. Ntar kalau udah nyampe rumah mah sebut aja nama saya. Iya nanti kalau mau pesta hitung-hitungin dulu ya. Tapi ya udah begitu aja udah kalau duit cash mah nggak ada. Iya minggu-minggu jatuh di Senin. Terus? Ya kalau jatuh di Senin lantai 3 mampus. Udah bapak pulang ya dong. Tuh, salim dulu sama mertua. Salim mertua. Enggak lah, enggak sama dia mah tangannya kesrekan. Ya udah besan, iya udah besan, iya no, iya besan. Ya bebek besan. Iya bebek besan. Hati-hati ini si selfie. Atuh ya. Sebab ibarat kebo udah dipegang kaluan. Udah itu mah tenang halus. Oh iya. Iya. Kum, lam, mim, nun, ha. La ilaha illallah. Ini lu kenapa kata mukanya begitu? Ini tiba-tiba ada yang ngelamar saya. Terus? Kalau saya tolak ntar saya jauh lagi jodoh. Oh, kan? Aduh udah makanya zaman sekarang mah jangan tampangnya ganteng, jangan tampangnya cinta. Udah nggak zaman, sekarang mah duit. Oh ya udah. Nanti ya, nanti sekarang malu mau beli baju kan pakai duit. Iya, ya udah sekarang kita tunggu bapak ya. Kita tunggu bapak pulang. Ayo masuk. Waalaikumsalam. Baru ke saya mau tibra ini di kasur. Ih, saya dor jalan dor. Siapa ya suaranya kayak kenal saya. Om. Waalaikumsalam. Ya, ya. Ki Haji baru pulang Pak. Baru pulang. Nah, iya ke Genteng. Teng. Iya Pak Haji. Mana itu pegawai. Ada. Nih pembawaan banyak. Ini ngomong-ngomong apa itu? Hah? Apa itu? Bawaan. Bawaan apa? Duit, makanan semua ada di sini. Duit? Iya. Emang bapak ngepet di mana? Terus? Tadi bapak lagi di sawah, lagi di kebun. Terus? Lagi ngeliat sawah, kantor. Datang orang dari Rawabangke. Iya, terus? Dia ngenalin nama, katanya orang tuanya si Usup. Kan. Nah dia ngobrol sama bapak nih. Iya. Lama-lama dia ngobrol. Dia minta ngelamar anak kita selfie. Nah, ngelamar. Iya. Ih, berarti bapak sama kalau begitu bapak setuju berarti. Iya. Jadi lu setuju? Setuju saya. Orang tadi kan bapak pergi. Nggak lama lagi ada orang berdua, anak kuda sama aki-aki. Selfie, nah. Gue mana? Gue bingung nih jadinya nih. Saya mah senang, dia mau. Haji, dia mau orang kaya. Di. Jadi dia datang kemari. Datang kemari dia mau orang kaya itu. Nah, tadi yang di kebun. Atau emang bapak yang mana? Hah? Nih bapak lu nih. Nih. Emang bener lu pacar sama yang bocah namanya si Usup? Iya betul. Mau bangke. Iya, udah nggak salah lagi dia orangnya itu mah. Nah. Jadi dia tadi datang, nemuin bapak di kebun. Nah dia ngelamar lu, ya udah bapak terima, orang katanya lu udah pada demen berdua. Oh jadi lamaran itu diterima? Bapak terima. Pak, hah? Aduh bapak bagaimana? Saya nerima lamaran. Yang orang atau lu gimana yang namanya bini kan kagak ngomong-ngomong sama gua. Atau bapak juga begitu sebaliknya, seharusnya bapak ngomong sama ibu. Atau namanya gua mah namanya masa iya gua kudu pulang dulu. Pak, orang mah yang namanya ngelamar datang ke rumah tangga kita, nggak harus di kebun, nggak harus di sawah. Lah, Don, udah gimana ini Don? Main terima-terima aja. Udah dong, lu mah mendingan kawin sama yang terimaan mah. Orang kaya. Aduh gua gimana urusan? Atau urusan itu mah urusan bapak. Saya lah. Deh, lah. Tuh, gara-gara Ki Haji kan? Ya gara-gara lu. Ya apa? Kan bapak juga. Orang mah kalau ada yang ngelamar bawa pulang. Dek, di mana-mana lu kalau ngelamar nerima tamu, Bang. Itu kudu ada laki. Pan itu juga saya bilang, Iya. laki saya lagi di sawah. Ada kenapa lu terima aja? Aduh saya masih terima orang kata dia orang kaya saya mah demen. Gini, wah. Nih. Dah. Apa? Tuh kan anak juga ngambek mau lihat noh. Iya. Sekarang begini aja Pak Haji. Hah? Iya. Kalau nggak bagusnya ditanya dengan anaknya aja. Hah, anaknya? Ditanya pemuda yang mana dia sukai. Iya. Itu buat. Nah ini gua ngejalan kan dia mau datang besok, dia mau datang ke Nah, ada berarti sama besok. Ya. Besok saya dijanji. Iwasan gua Bang Mando. Bodoh amat itu mah terserah Pak Haji. Saya mah yang penting anak udah nerima yang punya saya. Soalnya anaknya juga nggak lihat mukanya. Atau makanya jadi orang mah runding sama bini. Atau lu kenapa kagak bilang sama gua? Gua kan kepala rumah tangga namanya. Biasanya ke sawah cuman berapa menit, ini mah lama. Ya, atau kan gua mau banyak urusan bakal dapur. Si. Iya. Baik. Nanti kita tanya aja bila mana ada dua pemuda itu. Iya. Haji yang punya TP. Udah Bang. Udah ini mah bapak, ntar bagaimana nih urusan? Atau saya yang malu ntar. Masa ntar saya ilok saya yang ngegantiin anak kawin. Ya, lu enggak. Ini nyelongko. Udah pokoknya saya nggak mau tahu lah. Saya mau di dalam. Udah itu urusan bapak. Ya kan jadi begini lah. Saya bilang juga apa Pak Haji? Hah? Pak Haji nerima lamarannya di kebun. Ya namanya kita malah di posisi kadang di kebun. Kita pulang dulu kan kelamaan. Orang di atas saling pada demen. Udah sekarang begini dah. Aduh daripada jadi masalah bagaimana ya? Apa pulangin aja kali lamarannya? Kalau Pak Haji merasa begitu, kalau Pak Haji perintahkan pulangkan, pasti saya pulangkan. Hah? Lamaran itu. Ya udah sekarang begini udah Bang Mandor. Ya. Saya juga pusing. Iya. Udah sekarang Bang Mandor pulangin aja itu lamaran. Bawa lagi dah. Jadi sekarang saya disuruh kenapa Bang pulangin lamaran nih? Iya, pulangin aja lamarannya. Ya, sekarang mumpung orangnya juga kagak jauh, ya. Saya akan Uber nih. Ya udah, Bang Mandor. Ya udah, sekarang gua berangkat deh. Ya udah Bang Mandor, berangkat ya. Mau jadi pusing ya. Mandor. Iya. Saya udah capek benar kejar-kejar abang nih. Pan dikejar-kejar. Iya. Begini nih. Itu mau tas dari saya. Iya. Kurang tak apa lamarannya? Kurang. Bukannya kurang, Bang. Kurang berapa aja emang kudunya? Bukannya kurang. Jadi ini saya disuruh nganterin nolak lamaran abang dengan Pak Haji. Maksudnya bagaimana ini ceritanya? Saya juga kurang tahu. Jadi bahwa lamaran ini akan dipulangkan dengan abang. Sama Pak Haji saya. Jadi lamaran saya ditolak ini? Ditolak lamaran abang. Diurungin? Diurungin. Nih sekarang saya serahin aja nih sama abang. Lamaran abang ditolak sama Pak Haji nih. Jadi lamaran saya diurung. Ada masalah apa soalnya ini lamaran saya ditolak begini? Saya juga kurang tahu. Cuma saya diperintahkan suruh mulangkan lamaran ini kepada Pak Haji. Udah sekarang begini aja Bang. Ya. Jadi lamaran ini pulangin, saya juga akan berpisah, akan saya laporan dengan Pak Haji bahwa lamaran ini saya udah pulangin. Jadi ini beneran dipulangin lamaran ini? Benar. Ya, ya udah. Udah, ayo deh Bang ya. Janda amat tuh Haji Umar. Lamaran gue capek-capek, apa dipulangin, apa diurungin begini. Ada apa masalahnya nih? Lusup, dasar nasib lusup, lamaran lu diurungin sup. Ini namanya juara jago tua. Percuma kalau diem aja begini, kalau sampai lamarannya dipulangin sampai diem aja. Percuma namanya lelaki jago tua. Gunung mana yang udah ditaikin, lautan mana yang udah diseberangin. Namanya jiwa lelaki walaupun rambutnya pendek langkahnya panjang. Baik. Saya kasih tahu anak saya nggak bakalan tinggal diam. Di mana orang pintar, di mana dukun perapat ataupun daerah keramat, baik saya tuju. Jangan sampai tuh anak jadi benar selamanya tuh anaknya namanya si Selfie. Baik. Ya Pak, Sup. Ya. Baru. Waduh dasar nasib lu suwe, Sup. Pelan-pelan Pak, manggilnya rumahnya sewa tamat. Lu diberanakinnya bulan Sapar. Emang apa Pak? Suwe. Lah, Bapak kenapa ini pulang-pulang marah-marah? Aduh, gua jadi saya bilang suruh lamarin. Atau gua jadi besan sama orang kaya jadi kagak jadi ini. Gara-gara lu juga nih biji 12 kalau nggak salah nih anak. Emang ditolak Pak? Tolak. Lah, kan selfie kayaknya juga demen sama saya Pak. Gua gak bingung itu ada apa tuh si Haji Umar. Tadi mau diterima waktu di kebun gua ngelamar dia udah terima, udah setuju, udah sepakat. Ya ilah. 2-3 hari lagi gua suruh datang ke rumah suruh nyari hari. Ya ilah, Pak, saya kagak nikah ini jadinya. Saya maluin namanya juara. Anaknya apa ditolak lamarannya. Terus bagaimana ini sih? Tapi lu jangan khawatir, Sup. Gimana Pak? Gua juara jago tua. Iya. Sebelum gua sampai ke rumah, di jalanan gua punya temen namanya dukun pinter. Bapak mau ngapain? Dukunnya namanya si apa tadi ya gua? Si Burali tas apa? Nih, gua dikasih jimat nih. Singkat cerita gua tadi di jalanan dari sebelah. Iya. Nih, gua dikasih jimat. Gua merasa sakit hati. Iya. Lu merasa sakit hati nggak kalau lamaran lu apa diterima? Cinta lu ditolak. Saya mau sakit hatinya Mbak, Bapak kenapa lamaran saya ditolak? Deh, kan gua yang sakit hati sama gua. Lu sakit hati kan namanya lu suka sama si Selfie tapi bapaknya nolak lamarannya. Ya sakit hati Pak, orang juga neng Selfie-nya udah demen sama saya katanya. Nah maka itu, nih gua sakit hati. Gua ke rumah dukun. Bapak dari pinter, orang pinter. Habis dari orang pinter. Iya. Terus? Nggak tahu udah sampainya apa kelima. Ini syarat. Entar diaurin di depan rumah dia. Oh iya iya. Ya, diaurin ke rumah si Selfie itu. Iya iya. Cari kamarnya. Sebelah mana dia tidur. Iya. Aurin, lu kebut. Sebut namanya 3 kali. Lu gebrak di tanahnya 3 kali. Ambil sebut namanya. Sebut namanya biar ngikutin lu. Oh gitu. Ya, nih. Ini tugas lu udah. Oh ini saya berangkat ke rumahnya si Selfie. Saya berangkat ke rumahnya Selfie nih. Haji Umar ya. Ya udah. Gua tungguin dah di rumah. Ya udah. Ya. Bapak diem-diem di rumah ya. Bapak itu syarat. Tapi nih manjur nggak? Pokoknya lu jangan bawa kencing. Lah terus kalau mau kencing bagaimana? Ya kalau kencing mah kebasahan itu kena air kencing lu. Oh ya udah dah nih. Jangan dibawa berak. Nih saya kantongin nih. Berbau. Saya kantongin nih. Ya udah, gua tungguin. Gua doain lu biar supaya berhasil. Ya udah, Bapak doain yang benar. Kata. Ya udah. Baik, saya tunggu anak saya apa kabarnya. Thank you. Ini kali ya rumah Babang Haji Umar ya? Wah, Haji Umar ya? Kata bapak gua kudu ngawurin dulu nih rumahnya Haji Umar sama Neng Selfie sambil tepuk tanah 3 kali sebut namanya Selfie. Gua tabur ini. Udah gua ketok, selfie. Bang Yusuf. Ya Allah Bang Yusuf. Gua pengen kabur. Saya makan nggak enak. Tidur nggak pulas. Ngelihat langit perasaannya jauh. Ulet bulu mana ini, gua salah. Ini bapak gua salah nyampe kayaknya. Bang Yusuf ganteng banget sih. Jauh, jangan deket-deket gua lo. Jauh. Bang Yusuf. Bang. Jauh-jauhan dikit. Ini begitu amat sih. Najis banget. Ini abang bagusnya kena mulut, kalau kena muka. Bang Yusuf. Mbak, salah nyampe ini, Mbak. Jauhan. Salah itu meletnya. Wih, najis banget. Bang. Aduh, Mbak, bagaimana ini, Bang? Obatin pakai ketek. Bang Yusuf. Deket. Sono. Jauh. Udah gratis ya, 50. Gua ketekin sama lu. Siapa sih? Udah lu sana pulang. Lagi nih nggak level ya. Bapak gua salah ini, bapak gua salah mantra ini, salah jampe ini. Aduh, kalau begini mah gua pulang dah. Kalau mau melet lihat angin dulu kemana. Iya. Coba deh nih kamar. Kalau anginnya ngalor dari kidul. Coba deh nih kamar yang sebelah sini nih. Ini mau benar kali ini. Selfie. Bismillahirrahmanirrahim. Dung preng. Pokoknya kalau sampai jampenya salah, bapak gua habis gua seksa ini urusannya. Kaki kesandung pantat si Selfie ngecimpret. Berdarah kesandung. Neng Selfie. Neng Selfie. Kok malam ini nggak bisa tidur ya? Banyak nyapu. Berarti bener nih. Kamarnya bener nih kamarnya nih. Mau makan, ingat Bang Yusuf. Ini suaranya. Nggak ada ikannya. Bener ini suaranya manis suaranya. Mau bobo, ingat Bang Yusuf. Mata TV nggak ada stoboknya. Bener ini mah suara Neng Selfie. Rindu dengan Bang Yusuf. Nggak salah ini mah bener suaranya Neng Selfie nih. Bang Yusuf. Bang. Aduh, Bang, saya kangen sama Abang, pengen ketemu Bang. Saya ada di kolong kagak itu. Ada Bang Yusuf kagak? Bebeknya saya mana? Ini saya pengen bobo sama dia. Saya pengen dikelonin sama dia. Aduh bang. Mana ini? Balikin tuh anak saya tuh begitu dong. Dor, aku menor. Laku-laku sayang, perahu-rahu laku, laju sekali sayang ke Surabaya. Tak lupa sayang, kain-kain dan baju. Jangan lupa pada untuk Neneknya, nenek. Tidur mimpi pengen ketemu, layang-layang sayang, terbang-terbang melayang, jatuh di kongsi sayang, di gambar wayang, siapa bilang sayang tidak disayang. Siang malam malam terbayang-bayang, tarik seri warnanya merah. Anak ya apa ya? Tidur mimpi pengen ketemu, tarik seri celana merah, tidur mimpi pengen ketemu. Asal kapan saya menjadi benar, sedang ditemu saya menjadi kain, sudah dilepas saya, jangan-jangan digana, sudah menjadi nama. Tarik sari tidur mimpi pengen ketemu, Sekarang anak ibu aja kita bawa ke rumahnya Bang Gilang. Pada iya dibawa. Harus dibawa. Kalau bawa tanggung jawab. Dibawa dah. Soalnya jangan sembarangan. Bang Usung bobo, bobo, bobonya. Bang Usung bobo yuk. Ini gara-gara lu nih semua nih. Aku terimanya di kebun tuh anak begitu tuh. Bener banyak. Udah Pak Haji, kita bawa aja ke ABC. Bukan jalan dengan bawa udah. Ini gimana ini? Bawa. Oh, jadi kita ke rumah Pekan. Iya, udah kita bawa. Udah, ya, kita ke rumah Pekan. Iya, Pak Haji. Udah kejepit. Udah kejepit. Radio Republik Indonesia menyiarkan warta berita. Coba dong. Assalamualaikum. Salam. Ada orangnya dong. Mandor, mandor ya. Bapaknya ada. Ada bapak di dalam. Bapaknya tolong. Pak. Woi, keluar Pak. Ada mandor. Mau ngapain? Ada mandor ini. Utang. Utang. Keluar dulu Pak. Urusan apa nih bang gua? Nggak tahu. Calon. Calon. Apa calon kelek gua? Calon desa. Oh. Atau polisi yang masa. Wah, iya. Sama siapa? Apa Pak Haji Umar? Oh, Haji Umar. Pak Haji Umar. Iya, Bang. Oh, dapat tanggal kali nyari-nyari. Bukan dapat tanggal. Ada yang kurang beres di rumah, Bang. Oh, kurang beres. Oh. Mari tong mik tong. Ya lu tong deket aja. Jadi tanggal berapa dapatnya? Bukan soal tanggal, Bang. Saya juga ngabarin sama Pak Haji kemari, anak Pak Haji kena musibah. Kena musibah? Betul, Bang. Kenapa? Bisa jadi gila ya. Oh, jadi gila. Bang Mandor ini. Oh. Iya, mana si Haji? Mana si Haji? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Besan ketiwasan, saya besan ketiwasan. Saya minta tolong. Udah, ini apa? Tahu gua. Udah, kenapa? Waduh, gajah. Kenapa? Si Selvi anak saya. Si Selvi toh. Ya. Keluar dari rumah. Teranak Pak. Ini pesan gua, iga jarang ini kesurupan. Kesurupan ini, seduh kopi pahit. Atau liwat di tempat yang serem. Nih kesurupan ini. Mandor. Ini lagi kesurupan kali ini. Liwatnya jangan tempat yang angker. Aduh, kesurupan besan. Ini ada apa? Coba ngomong yang jelas. Kalau kurang lamaran nanti ngomong aja. Bukan. Iya. Jadi begini, Bang Kilap, calon besan. Si Selvi, waduh kesurupan lagi aja. Kesurupan si saya ini kan. Iya. Udah aja. Orang gemuk iga jarang. Udah. Mana nggak ada bangle lagi. Nah, mau kesurupan ini. Iya, udah. Ya. Jadi begini San. Cerita. Jadi begini besan. Ya. 2 hari yang lalu. Dari tengah malam saya lagi tidur. Oh, ngimpi kali. Saya dibilang ngimpi, saya enggak ngimpi. Tapi kayak ngimpi. Iya. Tiba-tiba nih anak, saya pikir kesurupan. Oh. Udah saya panggil 7 ustadz, kagak ada yang bisa nyembuhin. Oh, maksudnya sakit. Dikata sakit ya. Sehat dibilang sehat tapi aduh gimana ya? Jadi gila. Nah, kotanya kayaknya. Kota kayaknya. Tuh kata gue juga lo. Kalau cari bini pakai hitung-hitungan. Kota kayaknya. Kalau biji lu 2, bini lu bijinya 1. Kalau diamprokin jadi 3. Men bini lu mah 1 gak kecil. Jadi begini besan. Iya. Si saya gila. Gila. Gila cuma nyebut-nyebut nama si Usup. Si Usup mana tukang air kan? Nggak tahu dah. Ini Usup mana yang disebut-sebut? Anak gua si Mardani. Oh iya. Ini itu dia, saya juga bingung. Usup mana yang dia sebut-sebut? Wah, anaknya salah makan obat ya. Aturan 2, 3 minumnya. Dia jadi keliling kampung, mana telanjang lagi san. Anaknya telanjangnya sampai ke Pekayon. Sampai ke Pekayon. Oh iya. Tepo-tepo mampir ke Tanjung Pasir dia telanjang. Lo udah jangan buat bini. San, saya minta tolong kan. Iya. Saya minta tolong sama besan. Coba bagaimana caranya kayak lah. Ini golok belum pernah makan orang nih. Ini gua gara-gara ngawinin lu matiin besan gua tuh. Mati di besan. Ukurannya gua bikin kambing guling di besan. Apa salah saya? Lah salah lu di mana ini lamaran gua? Anak lu pakai pura gila, lu datang kemari pakai kesurupan. Gua udah sediain kopi pahit, lu masih nangis aja. San, sekarang begini saya minta tolong besan. Iya. Minta tolong sama besan. Lah cari orang pintar kayak bagaimana ke caranya. Gua nggak ngerti. Gua nggak mau kawinin anak gua sama orang gila. Lu pulangin lamaran gua 1 pulang 2. Bukan begitu, Don. Saya gimana, Don? Nanti gua kawinin lu. Dia nggak terima. Dia minta pulangin 1 pulang 2. Pulang 2. Apaan? Emang gua orang-orangan? Hah? Anak gua kayak gini guys. Sekarang begini dah, itu besan. Iya. Kalaupun katanya besan kagak jadi, kan saya masih ada tuh. Iya. Yang kayak ya cakep lah si Susi mau nggak? Enggak ada anak. Si Susi pakai peletokan nggak mau gua. Hah? Tukar tambah? Nggak mau tukar tambah. Nggak ada, nggak nambah juga. Yang penting makan kita masih bebesanan. Kalau mau pulangin nggak? 1 pulang 2. Gua matiin dua-duanya. Aduh. Gimana Pak Haji? Lu pulangin 1 pulang 2. Dor. Iya. Hah? Gimana Dor ini Dor? Sekarang begini Bang. Bukannya saya mencegah omongan abang. Waduh darah gua naik nih. Sial. Gua emosi darah gua naik. Jadi tapi lu pegangin gua tolong. Barangnya berapa itu? Gua jatuh. Lurus. Lurus kanan. Sini. Lurus kanan ya. Lurus kanan ya. Iya. Anak Pak Haji itu gila. Diguna-guna sama si Usup yang lamarannya ditolak. Oh, jadi saya minta tolong ke sini kepada abang. Oh, jadi minta dibantuin. Minta dibantuin Bang. Tong batu gencet lu mari. Batu gencet itu pernah ada itu. Ya dah anak. Oh, jadi mandor minta diobatin anaknya. Betul Bang. Begitu. Ini hari berangkat dong. Ini nasib lu juga yang kurang. Ayo kita berangkat lihat. Ayo, kita berangkat. Ayo. Thank you. para penonton, sebetulnya cerita ini belum tamat. Kalau kami lanjutkan terasa susah amat. Kami memberikan hormat tuan rumah selamat, penonton selamat, panjang selamat. Kami ucapkan selamat berpisah. Semoga dapat berjumpa lagi di lain kesempatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.